Reverendísima Kardeál Pietro Parolin iha ninia vizita mós iha Timor-Leste, uza mós oportunidade hodi halo vizita ba iha estátua Papa João Paulo II ne'ebé hamriik iha área Tasi Tolu. Prezensa Enviadu Espesiál Papa Francisco Primeiru iha Timor-Leste, Reverendísima Kardeál Pietro Parolin, atu selebra misa tinan 500 evanjelizasaun iha Timor-Leste. Vizita Kardeál Pietro Parolin ba estátua João Paulo Tasi Tolu ne'e akompaña husi Administradór Apostóliku Dioseze Dili, Bispu Dom Basílio do Nascimento, Bispu Dioseze Maliana, Dom Norberto do Amaral, padre no madre sira. Tuir Administradór Apostóliku Dioseze Dili, Bispu Dom Basílio do Nascimento katak, relijiaun katólika tama iha Timor-Leste ba tinan 500 ona. Tan ne'e, sarani katólika sira tenke hametin liután ho fiar hodi banati tuir Santa Kreda nia ukun-fuan. Nia mós informa liután katak, nu'udar sarani tenke harohan ba iha nasaun sira ne'ebé mak sei moris iha nakukun nia laran, no harohan ba sarani katóliku iha rai ida-ne'e atu sai kaben-na'in ne'ebé mak loloos no tuir karidade Kristu nian hodi labele monu ba nakukun laran. Iha fatin hanesan, Padre Parókia São José Aimutin, Emanuel Lelo Talok mós hateten, komemorasaun tinan 500 ida-ne'e marka istória boot ida ba Timor-Leste, tanba Kardeál Pietro Parolin husi Roma bele mai selebra misa. Eda Timor selebra 500 anos ho ksolok boot, tan liuliu Amu Papa tau matan ba Igreja Timor hodi haruka Sekretáriu Kardeál Pietro Parolin mai iha fatin iha ne'e atu selebra hamutuk ho ita agradesimentu boot ba tinan 500 fiar katólika iha rai Timor. Iha vizita ne'e, Eminénsia Kardeál Pietro Parolin simu husi estudante pré-primária São Carlos Aimutin ho drum band no hetan seguransa másimu husi THSTAM no mós eskuteiru sira. Madalena Horta, STL News.